Mali cachu trad al yn dysgu sut i caru hefyd noed. Dechrau sôn am magu, tagu, brathu. Brathu yn chymig heb roi cynnig i ni pawb potensial. Heb sôn i'n mental, sbiach i'r mental. Magu, magu i fabwysiadu, atacu am y pwysyn nadu'r gallu. Weld lle echi'r gwell, a ddaflu'n bech ni, dachu bob i'n cech a bachu. Sathu arna ni fel rhyw arthu, sy'n gwybod pryd mae'r dyddoedd i bryd ynghyd i'w hyn. Eich a bod o'n cael hyn, mae'r dyddiau mond yn mynd yn hyn a hyn. Iddo ni a iddo fo, mae amser yn mynd â ni gyd am dros o. Am y tro, dwi'n isio signo, dan ar hyw'r dynion domno, dadansoddol yn y fro. Cryn hoad, eglwyd rhad a dansoddiad esboniad i ddidd ymyr diffyg rhydd a dyn eistad meddyliol adlywyrchiad go atiniol yn bwnsio off y wal hog fornol i grafang a dyniol ond coch fydd cras heb effaith cynas y bas yn cadw ni yn saff rhag yr aff sy'n bygwth ein gyrfa cybo hir fydd yn bygwth ein gyrfa. Byw mewn cymdeithas, sy'n nefyd teimlo fatha ceithwas i cyfryng a cymdeithasol. Lol, consensus yn deithau dwi fod i weld o ddoniol. Wech i mi licio, cyd yn ffurfio, er mwyn gyteimlo fatha rhan o'r clic. Yo, yo, haha, yo, yo. Sydd yn ironic, fyny lefel plastic a cortyn tha Edward Norton yn Fight Club y menydd wedi hollti. Rope a dope swing connecting make up hug. Wedyn crogi, Tyler Durden, dwi'n ffwc o burden ar y cwc ac y chemist. Cys dwi'n cael mystyn allan am help meddyliol. Mae'r meddaled ar y mysau, mae'r rai bod o'n ffisegol. Caeth i shit dros y counter i counter actor. Ffordd dwi'n meddwl na maeth ydi likes a shit. Fath o spike trwy a croen a hit. Orgasm, eilerwyr chasm yn fy hunan werth. Achos dwi wedi gwastraff yn yrth y barn yn hych. Ysdari chi'n dod ar y sgrin yn tgoffa fi o fod mi'n pipe. Dream do'n i methu gafal, fath a laser beam. O shit, dwi di gadael yn hun i lawr. Well i mi newi chi yn clawr. Oherwydd mae hi wedi bod yn tu a hanner awr. Ys y flash coch, flash coch. Pavlov dog yn driblo ar y cloch. Notification, salivation, salvation. Dim sanitation, mae pawb llawn ymgarthiad. Dwi'm yn cael cyfio'n hacsi dro hyn a ladiad. Y mwyn gael bach o syniad o pwysa'n ddeddyd y ta wrth y medd. Pwysa jyst y sgwennu cwsg mewn hedd ar Facebook. Ffrindiau ffwc, jump ar y band ac yn eitha Kevin Tuk. Tuk mae hon o ddim o cyfnod lle mae pobl yn cofnod. Dig yn gymaint ag i ceiad, dwysio mynd i'r ceiad. Adeiladu bunker, dwy fus at y byd a cael y ffocin cyiad. Mwya dwi'n gwrando, mwya dwi'n sylwi. Gymaint mae pobl yn fy nychry ni. Asgennau'n amser i'r sawl sy'n gwybod llai. Ond y gweiddi arnau, edu fa'r ha, na na na, dwi'm am edu fa'r hau. Am y ffaith fod ymhenni, ddim ar gael, dwi am barhau i ddilyn y ffeithiau. Lleisio barn, yn ebyn y sawl sy'n datgan, bo'n yn gwybod bob dim. Ond yn gwybod dim byd, dwi'n si gwybod pryd. Mae pobl am gallio, llacio ac ymlacio i byd y tri hwrdoeth. Coc, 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 cos fi di boi ma a fod i brochwel. Pan da ni o gwmpas dos na mochel na nillau guddiad. Jack the Trip yn rapio i'r curiad efo bwriad a pwrpas, achos i fracas a naddas, atgas bras a digymwynas. Beryg bywyd efo mic a laptop, pop, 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 popio off ar y sîn. Gwthio'r ffin yn ein cenefin efo chwerthin a'r gwirionedd. Ie, yeah, tri hwyr doedd sy'n rheoli'r donfedd.